оқушысын Нұрланқызы Сезіммін. Мен сіздерге өзімнің атам Махшиев Бөлікбай туралы баяндап бергім келеді. Менің атам Сталинград түбіндегі соғысқа қатысқан. Соғыстан соң аудандық азаматтарға құжат беретін мекемеде қызмет істеген. Орыс тілін өте жақсы меңгерген және сауаттылығы өте жоғары болған. Соғыстан қайтқан соң әжем Ақылсараймен отасын 3 бала сүйген. Атамды бар халық елдің мұнын жоғары жаққа жеткізіп жазып отырғанын әлі күнге дейін айтады. Сол кезде аудан жұртшылығы балдай сұттайды, Бөлікбай ақтайды дейтін. Аудандағы санға қайшы істі жақтарын дәлелдеген атам көптеген медальдармен марапатталған.